Ni nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo masana ano muli ndi ine Romeo Umali kumapoyamba naye mitu yake. President Mutharika wafunira mafuno abwino asilamu onse mdziko muno pamene akukondwerera Eid al-Adha. Ophunzira oposa 5,000 ndi amene akuyembekezeka kulemba mayeso a Form 2 a chaka chino m'boma la Mangochi. Ndipo timu ya FCB Nyasa Big Bullets yatilengeza amene akhale mphunzitsi wa timuyi mayiko akasewera masewero awo opimana mphamvu. Munkhani yathu yoyamba, President Professor Arthur Peter Mutharika pamodzi ndi mayi wa dziko lino Madam Professor Gertrude Mutharika afunira zabwino zonse asilamu mdziko muno pamene akukondwerera Eid al-Adha. Mutenga umene watulutsa mtsogoleriyu wati pamene asilamu akukumbukira kufunika kumvera kupereka nsembe ndi kuthandiza ena, ndikofunika kuti chikondwererochi amalawi onse aganizire mozama kufunika kwa mtendere, umodzi ndi chikondi pakati pawo. Iwo anati chikondwererochi chidzatse mtendere ndi madalitso komanso chikondwerero chenicheni kwa asilamu. Pakadali pano bungwe la Muslim Association of Malawi MAM lapempha Malawi kuti apitirize khalidwe logawana ndi anzawo maka amene ndi osowa. Charles Pensulo walemba ripoti ili. Poyankhula kuchikwawa pamwambo ozinga nyama achabulika omwe anali ndi president wa bungwe la MAM anati chaka chino bungweli lifikira anthu ochuluka ndi nyama kamba kuti agawa ng'ombe 1,300 komanso mbuzi pafupifupi 4,000. A national chairman a Muslim Association of Malawi Idrisa Muhammad ngati mtsogoleri wa asilamu Malawi muno wakonzanso phwando lalikulu ngati limeneli azinga ng'ombe zokwana 1,300 ndipo agawa madistrict osiyanasiyana dziko lino la Malawi. Choncho iwo ngati mtsogoleri ali wokonzeka kwambiri, komanso ife ngati Muslim Association tili wokonzeka kuti tisangalale nawo Eid imeneyi. Ndipo m'mawu ake mmodzi mwa anthu omwe alandira nawo nyama a Blessings Chanza akuchikwawa wayamikira bungwe la MAM ponena kuti apitirize kuchita izi kamba kuti zikuthandiza anthu osowa kudya nyama. Lero chisangalalo changa nchochuluka kwambiri ndipo chopanda malire chifukwa yona kuti nyengo ngati imene limakhala mwa yolandira nyama zimene zimatipangisa kuna kuti pandalama imene mapeza movutikira ncho ngati zigwisa ntchito kugulira ndiwo imasefeka fuati makhala ni ndiwo yongo pasito maulere. Masamba apata ayikakaye pasitando kuti ino tidzakupezani bene tikudya kaye nyama panopo. Chikondwerero cha Eid al-Adha chimachitika pambuyo poti asilamu amaliza nyengo yotsala kudya yomwe imachitika kwa masiku 10 a mwezi womaliza mu kalendala ya chisilamu. Mwambowu ati umagwirizananso ndi zomwe mneneri Ibrahimu anachita kupereka nsembe ya nyama ya nkhosa kuchokera kwa Mulungu m'malo mwa mwana wake Ishmael. Charles Pensulo, MBC, Blantyre. Ndipo bungwe la Islamic Relief Malawi lati kuthandiza anthu osowa kungathandize kulimbikitsa umodzi ndi mtendere pakati pa anthu mdziko muno. Mkulu wa bungwe la Islamic Relief Malawi Ibro Abdullahi ndi amene wanena izi pamene bungweli limakonzekera kugawa zinthu zosiyanasiyana mu mzinda wa Blantyre ngati mbali imodzi ya chikondwerero cha Eid al-Adha. Ife asilamu pa tsiku la lero la Eid al-Adha la chisangalalo timatsata zimene mtumiki wathu Abraham anapanga popanga sacrifice mwana wake Ishmael. Ndi asilamu timatsatira mapazi ayeyo kuti tsiku ngati la lero msilamu aliyense amene ali ndi kuthekera agule chinyama aphe kuti nyamayo agawane ndi anthu amene ali osowa kuti tisangalale limodzi. Ku Mangochi tigawa ng'ombe zokwana 70 ndi ng'ombe iliyonse azigawana anthu 20 ndi kuti tifikira mabanja 1,400. Pamene ku Blantyre kuno tipha ng'ombe 200 ndi pa 200 limeneyo ndi tifikira mabanja 4,000 pamozi 5,400. Unduna za maphunziro wati ndikofunika kuti ophunzira ku primary adzigwiritsa ntchito njira za makono za intaneti pa maphunziro awo kuti adzipeza maziko abwino a maphunziro. Nduna mundunawo Bright Msaka alankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pamene amayendera sukulu ya primary ya Mkwichi mu mzindawo. Margaret Mapando ali ndi ripoti.
Atamaliza kuyendera sukulu ya primary ya Mkwichi, nduna ya zamaphunziro a Bright Msaka anati ndi okhutira ndi momwe maphunziro akuyendera pa sukuluyi. Iwo anati kugwiritsa ntchito njira zamakono za intaneti zikuthandiza kuti ophunzira azibwera mwaunyinji. Ndunayi yati boma ndi lozipereka pofuna kuti sukulu zonse za primary ndi sekondari zikhale ndi intaneti kuti maphunziro amakono asamavute. Amsaka ati ali ndi chiyembekezo kuti zomwe aona ku sukulu ya primary ya Mkwichi athanso kuzipititsa ku sukulu zambiri mdziko muno. Nathu quality ya maphunziro ikhale yapamwamba. Cholinga chakuti mmera uli mpoyamba anawo akaphunzira bwino koyambirirako kusogolo kusavutika. Zimamvesa chisoni kuti mwana nthawi zina kompyuta akukayionera kuyamba ku university zimenezo sizosathandiza. Tiapange introduce ku technology koyambirirako. Mphunzitsi wamkulu pa sukuluyi a Esnat Moya wati kugwiritsa ntchito njira zamakono za intaneti kwathandiza ophunzira kuchita bwino pa maphunziro awo. Nathandizira aphunzitsi kupeza njira zina zophunzitsira chifukwa aphunzitsi saphunzitsa ndi njira imodzi yokha amakhala ndi njira zambiri. Ndiye pamene agwiritsa ntchito chimene chija chipangizo ichi chamakono zikuoneka kuti aphunzitsi agwiritsa ntchito njira zambirimbiri. Pena munatha kuona mafunso amafunsa komanso ma experiments akumachita kugwiritsa ntchito chipangizo chimene sonyeza kuti no zipangizo zamakono izi ndizofunikira pa moyo wa mwana komanso ngakhale pa sukulu. Malinga ndi unduna za maphunziro ndi cholinga cha boma kuti likweze chiwerengero cha sukulu zomwe zikugwiritsa ntchito njira zamakono za intaneti komanso kuonetsa kuti sukulu zonse mdziko muno zikulandira maphunziro apamwamba. Margaret Mapando, MBC, Lilongwe. Ophunzira oposa 5,000 ndi amene akuyembekezeka kulemba mayeso a form 2 a chaka chino m'boma la Mangochi. Chiwerengero chimene ndi chochepa poyerekeza ndi chaka chatha pamene ophunzira okwana 6,382 anali pa mndandanda olemba mayesowa. Malinga ndi mmodzi mwa akuluakulu ona ntchito za maphunziro m'boma la Mangochi a Solomon Bonde, sukulu za sekondari pafupifupi 58 ndi zimene zikuyembekezeka kulembetsa mayesowa. Sotindazi walemba ripoti limene akuwerenga ndi Owen Mavula. Pamene ophunzira akukonzekera kulemba mayeso awo a form 2 sabata yamawa, akuluakulu ona ntchito za maphunziro m'boma la Mangochi ati zokonzekera mayesowa zikuyenda bwino ndipo kuti ali ndi chikhulupiriro kuti dongosolo lonse lokhudza mayesowa liyenda bwino. Malingana ndi mmodzi mwa akuluakulu a ntchito za maphunziro m'bomali a Solomon Bonde, ophunzira okwana 5,737 ndi omwe akuyembekezeka kulemba mayeso a chaka chino m'bomali. Kunoko ku Mangochi school so far tinazo za secondary school tikaziphatikiza ndi za private zipo 58. Ndiye namba imene ilembe mayeso ma candidates athu alipo 5,737 chaka chino cha 2026. Ndipo koma tikayerekeza ndi chaka chathachi olemba mayeso anachulukirapo chifukwa figure imakwana 6,382. Ine ndikukhulupirira kuti chaka chino figure yacheperako pang'ono chifukwa chakuti pali ma private school ena amene anatseka amene anaso sakukalemba mayeso kumene. Imodzi mwa sukulu zomwe zikukonzekera kulembetsa mayesowa ndi sukulu ya sekondari ya Mangochi, ndipo a Ishmael Ngadamira ndi mphunzitsi wamkulu. Chaka chino tili ndi ana achisi okwana 122, atsikana 58, anyamata 64. Chiwerengerochi sichinasiyane kwenikweni ndi chaka chatha, chifukwa chaka chatha analipo 130, ndiye chaka chino khangati atsikirako pang'ono 122. Pakadali pano ena mwa ophunzira omwe akuyembekezeka kulemba mayeso awo a form 2 ati ndi okhutira ndi momwe zokonzekera zikuyendera. Mayeso akubwerawa kukhoza kulipo ndithu tonse tizakhoza bwinobwinonso. Chikhulupiriro chone kuti tikhoza tili nacho chifuna kuti zimene zafomedwazo ndi zimene ife timatani timaphunzira and ma studies athu tinali kustudy zinthu zimene zolizitani zimene zingafomedwezo. Sukulu za sekondari zokwana 58 ndi zomwe zikuyembekezeka kulembetsa mayeso a form 2 m'boma la Mangochi. Mukone nkhanizi kuchokera kuno ku MBC, tiye ntionenso mitu yake. President Mutharika wafunira mafuno abwino asilamu onse mdziko muno pamene akukondwerera Eid al-Adha.
ophunzira oposa 5,000 ndi amene akuyembekezeka kulemba mayeso a form 2 a chaka chino m'boma la Mangochi. Ndipo timu ya FCB Nyasa Big Bullets yati ilengeza amene akhale mphunzitsi wa timuyi mayiko akasewera masewero awo opimana mphamvu. Boma lakhazikitsa ndondomeko zitatu zimene zithandizire kusamalira zachilengedwe mdziko muno. Poyankhula pamene amakhazikitsa ndondomekozi ku Lilongwe, nduna yona zachilengedwe a Patricia Whiskes yati ndondomekozi zithandizira kupereka njira zothandizira kuteteza zachilengedwe komanso kulimbikitsa kagwiritsidwe ntchito kabwino ka zachilengedwe. Zambiri mulipoti ili la Madalitso Mhango. Ndondomekozi ndi monga ndondomeko yothandizira kusamalira zachilengedwe, lipoti la namba 7 loteteza zachilengedwe lomwe dziko lino likuyembekezereka kukapereka ku msonkhano oteteza zachilengedwe, komanso lipoti lolondoloza zachilengedwe. Poyankhula momwe amakhazikitsa ndondomekozi, nduna yona zachilengedwe a Patricia Whiskes ati boma ndi lodzipereka polimbikitsa ntchito zoteteza zachilengedwe komanso kusintha kwa nyengo mdziko muno. A Whiskes anapempha mabungwe omwe si aboma, mabungwe omwe amathandiza dziko lino pa chitukuko komanso mafumu kuti agwire ntchito limodzi ndi boma polimbikitsa ndondomeko zothandizira kusamalira zachilengedwe mdziko muno. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la UNESCO a Joseph Karanja ati bungwe la UNESCO ndi lodzipereka pothandiza luso la makono komanso chikhalidwe cha makolo zomwe akuti ndi zothandiza pa ntchito yosamalira zachilengedwe. Mmodzi mwa akuluakulu pa sukulu ya ukachenjede ya Luwana yomwe inatenga nawo mbali pa ntchito yokonza ndondomekozi, Profesa Judith Kamoto ati dziko lino likupitirira kukumana ndi mavuto akuonongeka kwa chilengedwe. Iwo ati izi zikuchititsa kuti boma lidziwononga ndalama pobwenzeretsa mitengo, nthaka komanso zachilengedwe zina. Nthaka ikakokoloka chifukwa choti tadula mitengo, chitachitike ndi chani? Ndiye kuti so minda yathu ipezeka kuti sikuchita bwino chifukwa chonena kuti nthaka yakokoloka. Nde zinthu izizi tikamaziona tiziziona kunena kuti ndi zimodzi, tisamangoziona chilichonse pachokha. Ndi zimene kwambiri kafukufuku wathu akuonetsa m'mabukhu amene wawa kunena kuti zachilengedwe zinzogwirizana, tikaononga chimodzi chinachonso chimapangisa kuti chinanso chiwonongeke. Mawu ake Inkosi Mphelembe ya mboma la Mzimba yati ndondomekozi zithandiza anthu okhala m'madera akumudzi omwe angasamalire komanso kugwiritsa ntchito bwino zachilengedwe. Tithe kumagwiritsa ntchito zachilengedwe mopitiriza komanso molongosoka kuti zititengere kusogolo kwambiri. Pakali pano zikunkana chepa chomwe chili chiopsezo kwambiri kwa anthu akumudzi, chifukwa tikakhala timagwiritsa ntchito zachilengedwe siku lina lililonse. Ntchito yokhazikitsa ndondomekozi inabweretsa pamodzi mabungwe omwe amathandiza dziko lino pa chitukuko, mabungwe omwe si aboma, azamaphunziro komanso mafumu. Madalitso Mhango, MBC Lilongwe. Nduna ya zachilungamo a Charles Mhango ati kusintha ntchito za nthambi zakalembera wa makampani kupititsa patsogolo ntchito yothandiza Amalawi. Mhango amalankhula izi pamwambo okhazikitsa kampani ya boma ya Companies Registration and Intellectual Property Center imene poyamba inali nthambi yoona zakalembera pansi pa unduna wawo. Kampani yakhala yoyima payokha kuchokera pa 1 April chaka chino kutsatira kusintha kwa malamulo ona za kalembera wa makampani. Ndi zambiri mulipoti ili la Yinsisi Moyo. Kusintha kwa nthambiyi kwabweretsa pamodzi ntchito ya kalembera yotukula anthu aluso losiyanasiyana ndi zina zomwe cholinga chake ndi kufuna kuthandiza Malawi moyenera. Poyankhula pamwambo okhazikitsa kampani ya bomayi, nduna ya zachilungamo ndi malamulo a Charles Mhango ati kusinthaku kuchititsa kuti ntchito zotukula chuma cha dziko lino zipite patsogolo, kamba kuti izi ndi zokomera amalonda. Izi zikutanthauza kuti ntchito imene amagwira a Registrar General panopa ikhala yopepuka chifukwa choti zambiri zimene amapanga kumbuyoko a Registrar General tizigayira ku mabungwe ena, ngati kulembesa mukuziwa kuti kuzafika panopa nkhani yolembesa ma birth certificates, ma death certificates imene tunayichosa kale inapita ku NRB. Ndiye kuti awawa panopa akhazikitsa kwambiri ntchito yawo kulembesa ma companies, kulembesa ma businesses, kulembesa nkhani za intellectual property,
kutolera misonkho ukamasintha malo kapena ngati wina wamwalira kamsonkho kamene kamapita kuboma zimene zozo apange ndi center imene takhazikitsa lero. Ndipo achikumbutso namelo omwe ndi kalembera wamkulu wa makampani mdziko muno anati tsopano ntchito zambiri azigwira kudzera mu njira zamakono. Anthu ayembekezere ofisi yoti ipanga machawi kuwathandiza kulembetsa mabizinesi awo, kuwachita sapoti akalembetsa mabizinesi awo. Ofisi yomwe ipange machawi kuwathandiza ku ntchito zawo za luso. Ofisi yomwe idzigwira ntchito zake mwa ukadaulo modzipereka ndi cholinga choti tithandize kwatukula mabizinesi ndi anthu omwe amadalira ma services athu. Mawu ake mlembi wamkulu wa boma a Justin Saidi anati kukhazikitsa kampaniyi ndikolingana ndi ntchito yotukula nthambi za boma ndi kusintha kachitidwe kake ka zinthu pofuna kutumikira anthu moyenera. Chinsisi Moyo, MBC Lilongwe. Boma lati mbiri yabwino ndi kukhulupirika ndi zofunika kwambiri kuti dziko lino lithe kukwaniritsa masomphenya a Malawi 2063. Mlembi wang'anira za ntchito mu ofesi ya President ndi nduna Rashid Ntelera amene anena izi mu mzinda wa Blantyre pa msonkhano wa akuluakulu a mabungwe ndi makampani osiyanasiyana umene unakonzedwa ndi bungwe la Public Relations Society of Malawi. Ntelera anati uthenga wabwino okhudza dziko lino uli ndi kuthekera kokopa anthu ofuna kudzachita malonda mdziko muno. Ndi zambiri mu ripoti ili la Themba Mwale. Ntelera anati mbiri yabwino imapereka chithunzithunzi chabwino cha dziko lino zomwe ndi zofunikira kwambiri ngati dziko lino lingakwaniritse masomphenya a 2063. Kotero iye walimbikitsa nthambi zomwe zimakhudzidwa ndi ntchito zofalitsa uthenga monga bungwe la PRSM kuti zizifalitsa uthenga wabwino wokhudza Malawi. Mbiri yabwino imathandiza dziko kuti lidziwike chifukwa chakuti akati dziko ndikuti paliso maiko ena ndiye zochitika za dziko lapansi zimakhala zoti timadalirana. Ndiye pamakhaso ngati pali mpikisano onena kuti mwina tikufuna anthu abwere adzayambitse ntchito zawo za malonda kuno, adzacheze kumene ndi zina zochitika. So ngati patokha palibe zimenezi ndiye pakatokhapo vuta kuti anthu atidziwe kuti ndife Malawi. Ndiye chitukuko ndi zinthu zina zimene tikuyenera kukhala nazo zingathovuta kuti zichitike. President wa bungwe la PRSM Rachel Mhango wati cholinga cha mkumanowu chinali kuwadziwitsa akuluakulu a mabungwe ndi kampani za ubwino oyika patsogolo ntchito zofalitsa uthenga. Osati chifukwa chonena kuti ifeyo ndi anthu amene timayima pakati pa mabungwe kapena maofesi ndi anthu kunjaku nkumafotokoza mwina mfundo zimene mabungwe amatsatira olo ma products ntchito zimene akugwira, koma chifukwa chonena kuti tinaona kufunikira kokhala pansi ndi atsogoleri a mabungwe osiyanasiyana kuti nkhani kuti zifike kunja ka communication kuti tikuwafotokozera anthu sizingangofika ngati anthu amene akugwira ntchito imene yoyo yofalitsa nkhaniyo bweretsedwa pamalo pamene akuyeneka kukhala olo kapena ngati position yo ikutengedwa ngati mwina ndiwongosapotera. Mawu ake mmodzi mwa anthu omwe anatengana umbali pa msonkhanowu yemwenso ndi mkulu wa bungwe lotolera msonkho la Malawi Revenue Authority Felix Tambulasi analimbikitsa kampani zosiyanasiyana ndi mabungwe kuti zidziyika patsogolo ntchito zofalitsa uthenga kuti zithe kuchita bwino. Ife ndifotolera msonkho ndiye ife ngatotera msonkho timakhulupirira kuti no communication kapena kuyankhulana ndikofunikira kwambiri. Paja timafuna kuti no anthu amene timagwira nawo ntchito amene no amatipasa msonkho azidziwa chimene tikupanga. Msonkhanowu omwe mutu wake unali phindu kuchokera mu mbiri yabwino ndi kudalirika unadzetsa pamodzi akuluakulu a makampani ndi mabungwe a boma ndi oyima pokha pafupifupi 19. Themba Mwale, MBC Blantyre. Munkhani za masewero timu ya FCB Nyasa Big Bullets yati ilengeza amene akhale mphunzitsi wa timuyi maiko akasewera masewero awo opimana mphamvu
kuyambira pa 1 mpaka na pa 9 June. Izi zikudza kutsalira kuchosedwa ntchito kwa Gilbert Chirwa ngati mphunzitsi wa timuyi. Mu studio muno ndi Praise Majawa. Praise, ndakulandira. Thokoza kwambiri Romeo. Nkhani ndi imeneyo tsopano ku timu ya Bullets zinthu zili motani. Pakadali pano ku timu ya Bullets imene afotokozera kuti Gilbert Chirwa zavuta achotsa ntchito kumene kodzulo linaona chikalata chomwe anatulutsa akuluakulu timu imene ya Bullets. Pano ndi kuti Heston Muntali amene akugwirizira ngati mphunzitsi ku timu imene ya timu ya Bullets. Pajani ndi masewero la mulungu likudzali pa Joyce Chitsulo, pa bola Joyce Chitsulo kumwanza kumeneko ndi amene atenge timu imeneyi pamene afotokoza kuti pakadali pano ndondomeko kufuna kupeza mphunzitsi watsopano ikufika kumapeto paja mkatikati mwa sabata imene yanali ndi maphunziro kupereka mafunso kamene kuti interview kuti tipeza mphunzitsi wake kutiyo unabwera aphunzitsi angapo timamva za Mark Harrison, Gerard Pirisinho komanso za aphunzitsi ena ku Zambia, ku South Africa ndi amene anatenga nawo gawo pa mayeso amenewa antchito ku timu ya Bullets. Ndi pano tikuona kuti Bullets mwina ena amene amasokola Bullets asakhala timu ilibe mphunzitsi. Heston Muntali amene ali wachuli kwa mphunzitsi wa timu ya Bullets Gilbert Chirwa amene akutsogolera pakadali pano ngati mphunzitsi. Masewero amodzi amenewa ndi Moyale anatuza achigoga kuti ali ndi iwo akuvomereza kuti mwina Muntali akhalibe mphunzitsi wa timu imeneyi kwa masewero amenewa, koma sikuti Muntali kupita kutsogoloko akhalabe mphunzitsi kumeneko kubwera mphunzitsi watsopano. Koma mfunso nkumati kodi ndani yemwe atitsogolera timu ya Bullets kulowa malo mwa Peter Mponda pa December chaka chatha Mponda anachotsa ntchito ku timu ya Bullets manenga ndi mmene timu imachitira. Iwe ukudziwa bwino amene imasewerera timu ya Bullets, kodi mphunzitsi wabwino amene angapite kumeneko ayeneka kuti akhale otani? Moto wa timu ya Bullets ndosiyana mwina ndi kumatimu kwina. Ifako katione palipo aphunzitsi ambiri amene mwina tingayerekeze kuti akuphunzitsa timu imene yake ya mu ligi yomweyi, koma kuti ku Bullets ku moto wake sangakwanitse kukhala nawo moto ngati umenewo. Timakamba nkhani yokudza kuti kodi ungakhale bwanji ndi aphunzitsa timu ya Bullets. Mphunzitsi osewera timu ya Bullets maka osewera timu ya Bullets ungafanizire mwina ndi wa matimu ena ang'onoang'ono amene kuganizira. Tikuyembekezera kuti mphunzitsi amene angabwere ku Bullets akhale okhwima nzeru. Ifako katione amene amachemera timu ya Bullets chimene amafuna nthawi zonse kuti timu idzipambana. Asomwe mu mpira nzovuta kuti zichitika choncho. Lero mupambana, tsiku lina mwina mugonja, tsiku lina mufananitsa mphamvu, akuyena kukhala mphunzitsi okhwima nzeru. Ndi aphunzitsi asanu amene atchulawo amene anabwerawo amene achita ayopatsa mafunso interview akuoneka kuti onse ngokhwima nzeru. Koma akabwera ku Bullets agwirizana ndi osewera amene ali ku Bullets pakadali pano. Ku Bullets kunachoka osewera ambiri pakatipa Patrick Mwangulu, Langesi Nkoma, sikalekale kwachoka Chikumbutso Salime mwa mudalilaso ku timu ya Bullets akina Gome Chirwa, akina Nixon Nyasulu. Kodi mphunzitsi timu imene ya Bullets akayiona ngati kirimu kapena akayiona ngati timu ya wedewede. Ndi pali zambiri zomwe tinganene ifake mphunzitsi samene anapeza osewerawo. Anapeza osewerawo ndi Gilbert Chirwa amene abwereyo akuyenera kuti achite china chilichonse chotheka kuti akhale okhwima nzeru komanso akagwiritse bwino ntchito osewera amene ali ku Bullets pakadali pano. Nathokoza kwambiri tu Praise kamba kanthawi yako. Tathokoza Romeo. Amene ndi Praise Majawa amene amakamba nkhani za masewero kuno ku MBC. Koma pomaliza nkhanizi naiso mitu yake. President Mutharika wafunira mafuno abwino asilamu onse mdziko muno pamene akukondwerera Eid al-Adha. Ophunzira oposa 5,000 ndi amene akuyembekezeka kulemba mayeso a Form 2 a chaka chino mboma la Mangochi. Ndipo timu ya FCB Nyasa Big Bullets yatilengeza amene akhale mphunzitsi wa timuyi mayiko akasewera masewero awo opimana mphamvu. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndi ine Romeo Mali. Masana abwino. Something big is coming on NBC. Not what you've seen before. A new force is about to hit the road. Crafted for presence, engineered for power,